Ασπρόμαυρα τα διατηρούν στη μνήμη όσοι τα έζησαν. Δεν υπάρχει χρώμα καταλληλότερο για τον πόλεμο από αυτό. Η μυρωδιά του θανάτου, το φτερούγισμα του πόνου στη ψυχή δεν θα μπορούσε να αποδοθεί καλύτερα. Ασπρόμαυρες οι αναμνήσεις, το ίδιο και οι αφηγήσεις από την εισβολή. Ωστόσο, αυτή τη φορά θα επιχειρήσουμε να βάλουμε χρώμα σε εκείνες τις στιγμές με τις έγχρωμες ανταποκρίσεις των ξένων δημοσιογράφων που ήρθαν στην Κύπρο και κατέγραψαν τον πόλεμο. Amerikan. What is your name? Κατέβηκα στο 5 μίλι, το οποίο 5 μίλι ήταν, γιατί ονομάζεται 5 μίλι, 6 μίλι, σημαίνει 5 μίλια από την Κερίνια. Δηλαδή κάπου 7 χιλιόμετρα, 8 χιλιόμετρα από την Κερίνια. Κατέβηκαν εκεί, αμαχητοί, αποβίβαση έκαναν παρά αποβάση. Φαίνονται που ξεφορτώνουν. Ξεφορτώναν χωρίς κανέναν αντίπαλο, χωρίς τίποτε. Οι Τούρκοι αποβιβάστηκαν έχοντας στα πλοία τους δημοσιογράφους και κινηματογραφιστές, οι οποίοι κατέγραψαν την απόβαση από τη θάλασσα προς τη ξηρά. Όσα μετέφεραν αυτοί οι πολεμικοί ανταποκριτές που έφτασαν από κάθε άκρη της γης, από όλα τα σοβαρά μέσα ενημέρωσης της εποχής, αντικειμενικά και όχι κάποιες φορές, αποτελούν τεκμήρια σήμερα. Οι Κύπριοι δημοσιογράφοι, όπως ο Παναγιώτης Παπαδημήτρης, κατετάγησαν, μεταφέρθηκαν στα σημεία των μαχών για να πολεμήσουν και ταυτόχρονα κατέγραφαν ως αυτόπτες μάρτυρες να κατασπαράσεται η πατρίδα τους. Το 21 του Ιούλιο είμαστε στο Βαρόσι. 20 το βράδυ, 21. Και αρχίζουν οι βομβαρδισμοί και εμείς είμαστε... Πήραμε θέσεις λοχαγός μας, ο Σολομής, ο πρώην Υπουργός Υγείας. Απέναντι γύρω από το μεγάλο roundabout της εισόδου στο Βαρόσι. The Turkish army has now pushed forward about 4 miles in the last 24 hours, and at the moment there's no sign of them stopping. The Greek National Guard is not waiting to meet them either. Burnt-out vehicles and abandoned armor, bits of clothing and boxes of ammunition litter the road. Today, the shelling started shortly after 9. The Turkish gunners were right on target, hitting Greek positions along the top of the Kyrenia hills. Σημαντικό και ιστορικό τεκμήριο αποτελεί ανταπόκριση στο πρακτορείο Βίζνιους για τον αεροπορικό βομβαρδισμό του νοσοκομείου Αθαλάσσας. Μέχρι σήμερα η Τουρκία και οι Τουρκοκύπριοι αρνούνται ότι εις γνώση τους βομβάρδισαν και σκότωσαν Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους ασθενείς, υποστηρίζοντας ότι δεν υπήρχε ένδειξη ότι ήταν νοσοκομείο. Ο δημοσιογράφος περιγράφει την ύπαρξη ενός μεγάλου κόκκινου σταυρού στη στέγη του νοσοκομείου. A mile further on, the Nicosia Psychiatric Hospital was hit several times in the first raids of the day. 8 wards were wrecked. There are 800 patients in the hospital, 37 were injured. It has both Greek and Turkish Cypriot patients, and the rooftops are clearly marked with a large red cross. The Turkish jets had complete control of the sky, meeting what appeared to be totally ineffective ground fire, much of it from small arms. The plains between Nicosia and Kyrenia, where the two sides have been facing each other, were hidden in a pall of smoke from the bombing. Κάποιοι δημοσιογράφοι αισθάνθηκαν τον πόνο των Κυπρίων που καταδιώχθηκαν και έγιναν πρόσφυγες στην ίδια τους την πατρίδα. Μετέδωσαν με ευαισθησία όσα βίωσαν και με ακρίβεια τα χτυπήματα που δεχόταν η Κύπρος. The Turkish jets came out of the sun at dawn, only minutes after news had reached the island that the Geneva talks had broken down.
Their targets appeared to be the Greek Cypriot National Guard headquarters and Nicosia Airport, which is being held by the United Nations. Other attacks, all made under fire by anti-aircraft batteries on the ground, were made on the Greek Cypriot front lines. And inevitably, because all these lines are dotted with UN posts, UN men came under attack. The northern part of Nicosia was another early target, this time from what appeared to be artillery fire from the Turkish lines just across the plain outside the city. And the Turks were obviously advancing on the ground on Nicosia itself. Τα περισσότερα ρεπορτάζ, η πλειονότητα των ανταποκρίσεων, μεταδόθηκαν την περίοδο της εκεχηρίας. The ceasefire agreement was signed in a hut at Nicosia Airport. The agreement followed 7 days of hard bargaining and investigation in the field. Although all four sides, Turkey, Greece, Britain and the United Nations, seemed satisfied, it's apparently only a partial agreement. A spokesman said they'd agreed on most points, but wouldn't make any further comments. The Greek Cypriot town of Famagusta used to be one of the most popular resorts in the Mediterranean. Now it's a ghost town. When the Turkish army attacked from the north, everybody left the place. It's been exactly the same since August the 14th. Nothing has been touched. It's a total ghost town. De resoluties van de Veiligheidsraad dat de troepen van buitenlandse machten moeten worden teruggetrokken van Cyprus, lijkt het bijzonder onwaarschijnlijk dat de Turken zich van het noordelijke deel van het eiland zullen terugtrekken. Maar er is hoop op Famagusta in de ogen van de Grieken. Famagusta, eens de belangrijkste badplaats en het belangrijkste toeristencentrum van Cyprus. Nu een dode stad, een spookstad. Het ziet er precies zo uit als de 15 augustus van dit jaar, toen de Turkse invasiemacht uit het noorden naar het zuiden kwam. The Greeks who left Famagusta during the war have not yet given up the hope that they'll take this city back again. But it's an unrealistic dream. The Turks have said that they mean to reopen this place as a tourist resort by next summer. And that means that the money from the tourist industry, the largest in Cyprus, will go into Turkish pockets. And that suggests that they mean to take a firm foothold on the economy of this island. This is Tom Aspel at Famagusta in Cyprus. The fact that the Turks haven't really moved into Famagusta could suggest that at some future date they're prepared to negotiate and perhaps let the Greeks have it back. But until that happens, it remains deserted. This is Rhys Jones for John Craven's Newsround, Famagusta in Cyprus. Το αμερικανικό δίκτυο NBC έστειλε στην Κύπρο 2 απεσταλμένους για να καλύψουν την εισβολή. The big resort city of Famagusta, taken yesterday by the Turks, is calm. Here are 2 reports by satellite. This is the Turkish Army's front line position overlooking Nicosia. And for the third day, it was a noisy and busy place as Turkish jets bombed and strafed Greek Cypriot positions on the edge of the city. This is the second time Turkish forces have captured Famagusta. The first, in 1571, the Turkish army stayed here 307 years. The Turks aren't saying how long they plan to remain this time. After 3 days of an unstoppable offensive, the Turkish army seems to have grabbed just about all the land it wants on Cyprus, at least in the northern and northeastern parts of the island. But in the west, the Turkish offense isn't over yet. John Palmer reports. On the radio here broadcast the news that Greece was not prepared to intervene militarily on the island of Cyprus. What was left of the Greek Cypriot resistance collapsed altogether. John Palmer, NBC News, Cyprus. Η αμόχωστος παραδόθηκε αμαχητή. Αυτό δεν αποτελεί είδηση ούτε και αμφισβητείται τώρα πια. Τα τάγματα της αμοχώστου έδιναν μάχη να κρατήσουν τη Λευκοσία και όσοι παρέμειναν στην πόλη οπισθοχωρούσαν όσο προχωρούσε ο τουρκικός στρατός. Τα ρεπορτάζ από την αμόχωστο μεταδόθηκαν σε Ευρώπη και Αμερική. Έφτασαν μέχρι την Αυστραλία.
There's an eerie silence about the once thriving town. Certainly the Greek Cypriots, who make up 4/5 of its population, appear to have given up hope of keeping it out of Turkish hands. At first light, the Turkish jets bombed it, adding to the damage caused by similar attacks 3 weeks ago. They hit empty office blocks and deserted apartments. Whatever the Greek resistance may be in the face of the advancing Turks to the northwest of the city, there's none apparent in Famagusta itself. Many of the Greek inhabitants have taken refuge in the Deucalion British sovereign base area, a few miles southwest. After the coup a month ago, it was the Turks who sought refuge on the British bases. Now it's the Greeks, carrying with them what few belongings they can. We approach Famagusta along the road from Nicosia through Athienu and Melusha and Arsos and Lyci, running all the time south and parallel to the main Nicosia to Famagusta road, now impassable because it marks the southern flank of the Turkish advance westwards. The Greek villages were deserted. Even the United Nations have pulled out, though why isn't clear because it's unlikely the Turks will move any further south. Ρεπόρτερ του οποίου η ταυτότητα δεν αναφέρεται, ακολουθεί την πορεία των Ηνωμένων Εθνών εντός της αμοχώς του και την τυπική προσπάθεια να επιστρέψουν οι δύο πλευρές της θέσης τους. Ο επικεφαλής τους παρουσιάζεται αποφασισμένος στις δηλώσεις του, ωστόσο τελικά ο δημοσιογράφος καταλήγει στο συμπέρασμα πως ως συνήθως το ζήτημα παραμένει άλυτο και η Τουρκία μετακίνητη. After last night's shooting, it appeared that the UN was ready, for the first time, to do something concrete in order to preserve the shaky Cyprus ceasefire. Swedish, British and Canadian armoured vehicles and infantry moved out of the UN's Famagusta headquarters shortly before 7. Within 10 minutes, they were taking up firing positions facing the Turks inside the 13th century Famagusta fort. Behind them, the Greek positions. It was a stand the Turks could hardly mistake the meaning of as they peered out from their sandbag positions along the fortress walls. But why this show of UN strength? Lieutenant Colonel Olsen. Because the Turkish side has breaking the ceasefire since last Tuesday, 200 hours. They went out from the walls, erected new positions out of the walls, reinforced the positions they had out of the walls. And we need to have the freedom of movement in the harbor. So this is to re-establish the position of the United Nations, is it? We want the Turks to go back where they were some days ago. The Turks certainly have built new positions outside their walls along the quayside. But as they explained to the UN in the shape of Brigadier Frank Hine, the UN's British Chief of Staff, they have controlled the area since the war. Brigadier Hine disagreed and threatened, albeit politely, that the UN were moving in anyway to patrol the docks. As a small concession, the Turks did allow them to leave 3 vehicles in fixed positions, and the UN made no attempt to move the Turks on. The situation was, as usual, left unresolved, and the two sides parted, promising not to shoot at each other unless provoked. It's a delicate moment, but on past record, it's doubtful that the UN will do anything more than growl if the Turks decide to stand by their guns and stay put, as they most probably will. Η δεύτερη φάση της εισβολής είχε διαφορετικό αντίκτυπο στους Έλληνες της Κύπρου. Όσα συνέβησαν τις πρώτες μέρες στην πόλη και τα χωριά της Κερίνιας ταξίδεψαν μαζί με τους πρόσφυγες στη Μόρφου και την Αμόχωστο. Οι Μορφίτες, οι Μεσαωρίτες, οι Βαροσότες ήξεραν για τους βιασμούς, τις ατιμώσεις, τις εκτελέσεις παιδιών, γυναικών, αιχμαλώτων. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα στην όψη των αεροπλάνων, στην είδηση της προέλασης του τουρκικού στρατού, γυναίκες, παιδιά και ηλικιωμένοι να τρέξουν για να σωθούν. Λέγεται μάλιστα ότι οι πατεράδες έβαζαν τις κόρες τους να ντυθούν στα μαύρα, να φορέσουν μαύρο μαντίλι στο κεφάλι, ώστε να φαινόνται μεγαλύτερες και να γλιτώσουν την ατίμωση αν έπεφταν στα χέρια των Τούρκων. Η δεύτερη φάση της εισβολής ξεκίνησε 14 του μηνός και οι Τούρκοι ξεκίνησαν προς Αμόχωστο ανατολικά και δυτικά προς Μόρφου. Και από την περιοχή της Λαπίθου, Καραβά, παραλιακά και έσμιξαν οι δύο δυνάμεις προς το Μορφού, οπότε οι Μορφίδες
έχοντας ακούσει το τι έκαναν οι Τούρκοι στην προέλαση τους ή στις περιοχές που κατέλαβαν, με τους βιασμούς, με τις δολοφονίες, τις εκτελέσεις, και τι, έφυγαν οι κάτοικοι. Μερικοί ηλικιωμένοι είχαν μείνει, νομίζω έμεινα στο οικείμα του Διγενή. Ο λυσσότης Παναγιώτης Παπαδημήτρης περιγράφει πώς πραγματικά κατελήφθη η λύση κατά τη δεύτερη φάση της εισβολής. Οι ξένοι ανταποκριτές μετέδωσαν τότε, όσο ο τουρκικός στρατός τους πληροφόρησε, ότι δήθεν ήταν τουρκικό χωριό, ότι οι λυσσότες κατέφυγαν στην Αγγλία και ότι θα επέστρεφαν για να ζήσουν υπό τουρκικό ζυγό. At Lyci, the Turkish men were around guarding their village, they said, in case the Greek Cypriots attacked. There were none to be seen. This village has evacuated many women folk, some of them to England. Soon, they said, they hoped everyone would return to live under Turkish rule. Έφυγαν οι Έλληνες το 17 του Αυγούστου, μετά τη δεύτερη εισβολή. Η λύση, έτσι για να πούμε, τη λύση ήταν στον παλιό δρόμο Λευκωσίας, Αμμοχώστου, και οι κάτοικοι έφυγαν στις 17 του μηνός. 17 του μηνός έπαιρασε ένα αεροπλάνο τουρκικό για εκφοβισμό των κατοίκων, επομβάρδισε, πολυβόλησε περισσότερο ένα σπίτι, εφοηθήκαν οι κάτοικοι, μάθαν ότι έφυγαν όλοι. Ήταν και γνωστά τα όσα έγιναν. Ναι, και έγινε μια ουρά από τη λύση ως τη Δεγγέλια, περπατητός ο κόσμος ούλος, όπως θεωρούμε κάποτε την προσφυγιά των διάφορων, και κατάληξαν όλοι στην Δεγγέλια. Να φανταστείς, εγώ στις βάσεις βασικά, εγώ να φανταστείς την μάνα μου και τον πατέρα μου, ήπρα τους στην Άχνα, σε ένα χαλαμάντουρο που ουδέποτε θα θέλαν να μείνουν και μέσα και τότε καταλήξαν και με. Πόσους κατοίκους είχε τότε η λύση? Τότε ήταν περίπου 5.000 κατοίκοι. Ήταν κεφαλοχώροι της Μεσαγορίας, ήταν μεγάλο χωρικό, το οποίο προοδεύε με την ημέρα, κάθε μέρα νεότερα. Να υπολογίζεις ότι τα οικόπεδα επουλιούνταν τότε στο 1974 5.000 λίρες. Δηλαδή κάπου 7.500-8.000 ευρώ την εποχή εκείνη. Ναι. Ήταν... Είχαν και Τούρκους? Τούρκους δεν είχαν. Σπάνια κατοικήσαν κάποτε μερικοί Τούρκοι, αλλά δεν είχαμε Τούρκους. Αλλά το χωριό είχε γύρω-γύρω Τούρκους. Από τη Σίντα, το Άρσος κλπ. Ενδιαφέρουσα είναι η δήλωση του επί δεκαετίες ηγέτη των Τουρκοκυπρίων Ραουφ Ντεχτάς τον Αύγουστο του 1974 σε ξένο δημοσιογράφο για το πώς βλέπει την κατάσταση εκείνη τη δεδομένη στιγμή στην Κύπρο. Παρουσιάζεται χαρούμενος, ευδιάθετος και μιλά για λύση ομοσπονδίας. I can only say this. I am very glad after the shooting, after the killing, which I think was very unnecessary, which we had during the last week. I think anyone should be glad, and I am. Do you think that the present circumstances will result in a partition of the island? No, not unless Greeks press for enosis. If they press for enosis, certainly it will result in partition. But if they don't, then we'll have a federal state, and I think if the Turks are given the security of life and security of property they deserve in their autonomous area, then mutual confidence will start to grow, cooperation will begin, equality will be established, and we'll have real peace. Do you want the Turkish population to move into the autonomous area? I see no alternative for their future existence in Cyprus as men, as human beings. What will be the role of the Turkish army now on Cyprus? The role has been, for their coming, the protection of the Turkish community and the protection of the independence of Cyprus. That role will continue to be, I think. Η ιστορία του Γιώργου Λιασί και των δύο οικογενειών, του Λιασί και του Σουπουρί, από τις πιο γνωστές και μέχρι σήμερα αναδεικνυόμενες ιστορίες. Οι μόλις πριν από μερικά χρόνια κηδείες των μελών αυτών των δύο οικογενειών που σφαγιάστηκαν από Τουρκοκύπριους στο Παλέκυθρο απετέλεσε το μοναδικό βάλσαμο στις ψυχές των παιδιών που τραυματίστηκαν ψυχικά περισσότερο και ήταν τα μόνα που επέζησαν. Ο Γιώργος, με μια σφαίρα στο κεφάλι, τράβηξε εύκολα την προσοχή του πρίγκιπα Αγα Χάν, τότε ύπατο αρμοστή των Ηνωμένων Εθνών για τους πρόσφυγες.
church some miles away turned out to be the effective prison of nearly 200 Greek Cypriots. Mostly elderly, they appeared generally to be in good spirits. But as he talked, the prince heard of a 14-year-old boy evidently wounded in the head in the recent fighting. He's the only boy here who has a bullet which has not been removed. Let's just put him in our car, take him, get the thing done. He's obviously quite well, he can walk, so it's not very serious. We take him back. Erhan Bey diyor ki bunu götürebilir miyiz hastaneye çıkarsınlar. We take it out and then we send him back under our protection. All right? Very good. You come with us. On promise of returning the boy, medical treatment for Georgi Ayasis seemed assured. But another Turkish officer had different ideas. Prince Aga Khan or no. Come on. Take care. No. So, despite objections from a UN officer and the UN's High Commissioner for Refugees, Georgi Ayasis was marched back to captivity. The Turkish army had asserted its authority. Ύστερα οι πρόσφυγες έφυγαν από τα αντίσκηνα. Τα παιδιά μεγάλωσαν σε αληθινά κρεβάτια, φοιτήσαν σε σχολεία, χόρτασαν αγκαλιές, τα τραύματά τους επουλώθηκαν. Οι πληγές δεν κακοφορμίζουν πια. Οι εχμάλωτοι επέστρεψαν με τραύματα στο σώμα και τις ψυχές. Οι δολοφονηθέντες, κατά τις εκκαθαρίσεις των χωριών οι περισσότεροι, αδίκως, άνανδρα και άλλοι στα πεδία των μαχών, αναπαύονται εν ειρήνη. Όσα κι αν έχουν καταγραφεί, όσες εικόνες κι αν μεταδοθούν, έγχρωμες ή ασπρόμαυρες, δύο είναι οι ανοιχτές πληγές της Κύπρου, ακόμη και τώρα, μισό αιώνα μετά. Οι αγνοούμενοι και οι βιασθέντες, άντρες, γυναίκες και παιδιά. Αυτά τα δύο εγκλήματα του τουρκικού στρατού δεν μπορούν να διαγραφούν, δεν υπάρχει και δεν θα υπάρξει ποτέ πλήρης αποκατάσταση αυτών των δύο εγκλημάτων, το ένα διαχρονικό και βασανιστικό και το άλλο ανίποτο. Και προχωρούσα μέσα στη νύχτα χωρίς να γνωρίζω κανένα κι ούτε κανένας κι ούτε κανένας με γνώριζε. Και προχωρούσα μέσα στη νύχτα χωρίς να